Bueno, pois quedamos no tema 12, que é o tema 3 de os seus tres, tema 12, os tres. Vamos poñer aquí unha cousa, unha nova pizarra, que outra perdina. Entonces, a personas, rangos de edad e posibilidad de enfermar. A personas maiores de 300 anos, un 80% máis probabilidad de enfermar. A personas de rango 150 a 299, 50% de enfermedade. Menos de 150 anos, un 30% de enfermedade. Vale? Con esto significa, por exemplo, se eres unha nena, por exemplo, terás un 30% de enfermar de alucinaciones, delirios, por exemplo, coa morte dun perrito. Ti pensarás que está morto, pero en realidade está vivo, vale? É o que me pasa a min, que me pasou co meu gatiño Cosmo, que ao principio pensaba que estaba morto, pero eu resuciteino. Por qué? Nada, vedes? Resuciteino, por qué? Porque lle dei medicamentos, deille suero fisiológico, deille agua, deille comida. Con todo esto podes revivir a alguén. Entón, despois, outra persona, un adulto medio, rango, pois, un adulto medio, sí, entre 30 40 anos, xa ten máis conocimiento de que a xente non morre, nin os animais, nin as plantas, nin as bacterias. Vale? Despois, con un adulto maior ou anciano, xa ten unha visión máis espiritual do que é a enfermidade psiquiátrica ou psicológica, é dicir, a esquizofrenia como enfermidade complexa que adoita dicirse unha persona ten esquizofrenia, pero en realidade ten outra enfermidade de trastorno mental, pode ser trastorno afectivo, trastorno de bipolar, depresivo, etcétera, non? Vale? Ben. Entón, agora vamos a outro tema. Vale, isto era a sucesos vitales e salud, vale? Ahora, el estrés crónico. Evaluación cognitiva, afrontamiento del estrés, el afrontamiento como proceso. Aquí vouvos ler algo, mira. Un enfoque alternativo al modelo centrado en los estilos de afrontamiento es el sugerido por el grupo de Lazarus en términos de proceso. Así, desde un punto de vista procesual, el afrontamiento es definido como los esfuerzos en curso cognitivos y conductuales para manejar las demandas externas o internas que son evaluadas como algo que agrava o excede los recursos de la persona. Esta definición podría resumirse diciendo que consiste en los esfuerzos cognitivos y conductuales para manejar el estrés psicológico. Siguiendo a Lazarus, la consideración del afrontamiento como un proceso implicado en asumir los principios de término de afrontamiento se emplea indistintamente de que el proceso sea adaptativo ou desadaptativo, o que vos explicaba antes, eficaz ou ineficaz. El afrontamiento, por tanto, debe separarse de los resultados, adaptativo o no. No existen procesos de afrontamiento universalmente buenos o malos. Ello depende de múltiples factores, como la persona, el tipo específico de encuentro, relación entre la persona y el estresor. Por exemplo, o estresor, o perrito que está enfermo, e a persona, vale? Bueno, pois eso é todo por ahora. Non sei se quedaremos na tabla do C1, vale? Próximo día quedamos aquí, vale? Na tabla do C1, vale? Que é a confrontación, o distanciamiento, o autocontrol, a búsqueda de apoio social, a aceptación de la responsabilidad, o escape, evitación, planificación de solución, problemas, reevaluación positiva. Vale? E isto lémolo o próximo día, ok? Bueno, pero ahora xa aprendestes algo moi básico, afrontamento. A duelo e revivicción, vale? Eso é todo. Chao.